RT IMENA radio televiziyo kwitira ikinyoma hakubuye amakuru yacu yo kuri uyu wa gatandatu tariki 9 ukwezi kwa gatatu 2024 hagati aho reka tuyahere muri Kongo ariko tunagana mu muryango w'abibumbye. Umuryango w'abibumbye uravuza imanda uravuza ibyanyuma uvuga uti nagikozwe rwose muri Kongo hagiye kuba Isibaniro, hagiye kuba intambara y'akarere kandi izo intambara hirwanwa ku mandi zitandukanye izahitana abantu benshi. Ibi rero UN yaguriye Kongo n'akarere ko mu gihe diplomasi takora ibibazo bigiye kuvuka. Baravuga ko ikibazo cya politike cyo gushakira igisubizo muri politike cyanze, ndetse bakavuga ko urujya n'uruza rw'ingabo z'amahanga, abacanshuro, inyeshyamba, abirwanaho ruteye ikibazo mu by'ukuri gikomeye, aho ngo Kuba yavangiwe ngo yabuze n'inshingano zo kuba yarinda abasivili. Usibye n'abari ngo basanzwe ngabarenga 100 bamaze gukurwa mu byago na M23 yivugwa ko ishikiwe n'ibihugu by'akarere birimo Bugande n'u Rwanda, ariko izi bintu mu kare ebyiri zirabihakana. Hagati kuri ruhande hakaza Wazalendo, hari n'iyitwa Black Water y'abanyamerika, hari n'abavuga ko Abarusiya bahageze icyabarusiya turaza kugeraho, hari n'abavuga ko abanyamerika bahari, hari n'indi mitwe yitwaje intwaro iri guhangana. Abantu bari mu karere rero no kwitonda cyane kuko akarere gasa nkaho karyamye ku muriro, igishiri cyo cyose gishobora kukatsa. Nuko byitega rero kuko ibintu bikomeje gukomera muri Kongo mu gihe bavuga bityo, ariko Uburusiya bwo buremeza amasezerano ajyanye n'ubwirinzi n'intambara bwasinyanye na Kongo. Kuri website yabo nk'uko bitangazwa n'ikinyamakuru RT na Sputnik, bavuga ko Uburusiya bwemereye Kongo guhangana imbona ngubone no kubifasha mu rugamba mu gihe ibintu byabikomeye, nk'uko Uburusiya bwafashije Syria yari giye gusenywa ariko bikananirana kubera ko bwari bwabaye ubufasha muri Kongo. Rero ibyo nabyo biri mu bituma UN ivuga ko ibintu bigiye gukomera, kuko mu by'ukuri intambara nitangira n'Abarusiya bazabanganye n'Abanyamerika n'Abanyaburayi ufatanije n'Abashinwa, kuko hariyo noneho na South Africa ngo ni BRICS mbibutse ko ari Abarusiya, Abashinwa, South Africa, Brazil n'izindi zizaba zihanganye na NATO. Izaba ari intambara irenze uko buri wese abyitegereza. Kuri RT IMENA rero hano dukora amakuru ariko tuyakubwira uko ameze, tukavuga ndetse na komantere zacu, ahasigaye naho kisesengura. Ngibyo byiriwe muri Kongo mu gihe M23 havugwa kanya gato ko yari yavanshije, abandi baravuga ko Wazalendo n'ingabo za Kongo nazo zigaruriye uduce rukomeye. Biragoye kumenya amakuru ya nyayo, ariko muri kano gace no gushoza kuko ba propagandiste ku mande zombi babaye benshi, ndetse ibintu bikomeje gukomera rwose ku buryo bufatika koko. Muri iyi minsi rero mu Rwanda Perezida Paul Kagame nyine yakiriye abadamu, ndetse yagize ijambo avuga ngo bahaguruke bajye mu myanya ifata ibyemezo kandi ntibagende namuha. Ibyo turabyemeranyaho, ariko kandi hari abavuga ko abadamu batavugana mu butegetsi ubu rwose batatejwe imbere mu gihugu, ngo umudamu w'igihugu iyo uvuga rumwe n'ubutegetsi waba utavuga rumwe n'ubutegetsi n'ubu umudamu w'igihugu, ngo n'abakene ntabwo abadamu w'igihugu. Ibyo si byo bivuga. Ni Rose maruvuga ko abacuruza agataro batatejwe imbere batari n'abadamu b'igihugu, ngaho umudamu w'igihugu iyo yateye imbere ariko uvuga ko hari ibyagezweho byinshi, naho ngo utavuga ibyo nivuga uvuye aho. Ibyo rero leta irabihakana ikavuga ko abantu bose ari abene igihugu, ariko batavuga n'ubutegetsi bakavuga batereka nuko bimeze. Abopoza nka Victoire mwaramurenganyije, ndetse nagavuga niyo yavuze muramutuka. Abanyagataro ntabwo babona ahantu ho gukorera, birwa birukankana b'abadamu. Ibyo nabyo bikaba ari politiki wenda zashakirwa ibisubizo, hanyuma abantu bose bagaterana imbere ndetse bakisanzura kimwe mu gihugu iwabo. Niko kuri RT IMENA twumva ibintu twizera ko ntawe wabiturenganyiriza. Hagati aho mu gihe turi mu makuru yacu mu Rwanda ho usibye uyu munsi w'abadamu nyine
na undi munsi w'umudamu hari na bindi makuru yiri wavuga. Ayandi makuru avugwa rero mu mahanga na amakuru avuga ko ibintu bikomeje kugira udubi, aho mu by'ukuri South Africa iri kubaka urukuta rukomeye ngo rubuza abantu bo muri Mozambique handi ingabo z'u Rwanda ziri kuba bakomeza kujya muri South Africa. South Africa iri kubakira urukuta Mozambique, abimukira bava muri Mozambique n'abandi bava mu tundi turere bagaca Mozambique, iri kurwubaka kugira ngo ibe yagabanya umubare w'abimukira. Ikibazo cy'abimukira rero gikomeje gukomera kuko muri iyi minsi no muri iyi myaka abantu barushaho kugenda no gushaka hari ubwatsi bwiza cyangwa hari uburyo babaho neza. Ibyo South Africa yabiteye imbonera bifunga. Ibyo muri ayo makuru tunabikomereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Biden yagejeje ku nteko ishinga amategeko umushinga wo guha abaratino abantu bava muri Amerika y'Amajyepfo bimwe bimwe ibyangombwa mu gihe bageze muri Amerika, ibyangombwa by'ibanze bagakora uko Amerika nayo ikeneye abakozi. Ariko ishyaka ry'abarepublika riramuhagarika rimutwara mu rukiko, ariko urukiko ubusabe bwanze bivuga ko abantu bo muri Latino bagiye kujya babona uburenganzira. Twibutse ko Trump yigeze kuvuga ko nta muratino uzongera gukandagira mu gihugu cye kuko bamaze kuzura umupaka wa Mexico, ayo naho abantu benshi baca b'abanyamahanga binjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni amakuru ya RT IMENA ukomeje gukurikira hano muri kino gitondo cya kare, aho twongera kubabwira ko u Rwanda rwatsindiye igihembo cya Commonwealth mu butabera. Abantu bawe bakibyumva bikora ku gahanga batise gute mu butabera. Abatavuga n'ubutegetsi bati ubutabera se, ubutabera buturenganya twavuze ikintu kitagenda. Ubutabera umuntu amara imyaka 3 mageragere kandi yarakatiwe iminsi 30 gusa. Ubutabera butihanganira umuntu butihanganira umuntu runaka uko yavuze iki yacitswe n'iki, ubu ni butabera bwoko ki. Ariko kugira ngo usobanukirwe igihembo cy'ubutabera rero Leta y'u Rwanda ikavuga ko ahubwo nta kintu nakwe idakora ngo ubutabera bugende neza kuko abavuka ari bake n'inkiko zikaba zifite abakozi bake. Iyi akaba ariyo mpamvu, ariko ubucunjacyaha nabwo bukaba bwifata abantu ku gahanga bukagusabira ngo iminsi 30 y'inyongera bikazabyara imyaka 2 bavuga ngo baracyashaka ibimenyetso, ibintu byo kunenga cyane. Ubutabera rero ni ibindi bintu. Minisiteri y'Ubutabera rero ngo mu Rwanda kuri ku wa 7 Werurwe mu minsi 2 ishize yatsindiye igihembo cy'umuryango wa Commonwealth cyesha udushya yahanze mu bitangira serivisi. Utudushya mu butabera aho ariko biranumvikana, iyi ni case yumvikana pe. Utudushya mu butabera rero ngo ni ibintu by'abunzi nibyo goko ngo ni nk'urwego ishyirwaho ry'urwego rw'abunzi na system y'ikoranabuhanga ya ISMS Integrated Electronic Case Management System ifasha abaturage kugera kuri serivisi z'ubutabera biboroheye. Abari mu Rwanda muratubwira ko niba izi serivisi muzizi, izabwo nzizo ndazizi nanjye nabaha igihembo. Ariko kuri iyi ya Integrated Electronic Case Management System iyo nayo nzi. Abakurikira RT IMENA muzatubwire ko hari icyo mwayungukiyemo cyangwa hari icyo yabafashije muri rusange. Dukomeje n'amakuru yacu rero kuri RT IMENA. Nge mwumva ndi Jean Ngendahimana, ari nako tugenda tubana mu makuru atandukanye ya buri munsi kuva mu gitondo guhera saa moya tukongera saa 10 za nimugoroba ugakurikira amakuru yacu ya RT IMENA. Turi kugana rero ku musozo muri kino gitondo, mbifuriza isabato nziza aho muri hose kandi mukomeze mugubwe neza cyane. Amakuru yo nakagaruka ariko hagati aho mu by'ukuri perezida uwo minisitiri w'intebe ubu ariwe biza Dmitry Medvedev wose ari minisitiri w'Uburusiya, nawe yabwiye Biden ati Biden urigeranya na Roosevelt. Mbibutse ko Biden yarayifatiye abarusiya ku gahanga ati abarusiya bari gushaka n'abantu batagira indangagaciro, n'abantu uhora bateza guteza akavuyo, ngo ndababwiza ukuri nibafata Ukraine namwe abanyaburayi nimuzasigara, tugomba guhaguruka tukamurwanya. Medvedev ati vuga uvuye aho sha
nubwo yegeranye na Roosevelt yari umugabo kuko twaragereje turakora turumvikana mu gihe yakundaga n'umuntu mu gihe uri kubwica ushaka intambara ya gatatu y'isi yose kandi twese dushobora kuyihomberamo. Ni Medvedev asubiza Perezida Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe utorohewe no gukundwa kwa Trump gukomeje kwiyongera mu bice bitandukanye bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahagaragarizwa urukundo rwose rufatika mu bintu bitandukanye. Hagati aho leta ya Zimbabwe ihanganye na USAID, umuryango w'abanyamerika wita ku iterambere, bahanganye kubera iki rero? Leta Zunze Ubumwe za Amerika yose kwifatanya mu gahanga, ifata Munangarwa perezida n'abandi ba senior officers, abandi bakozi ba leta bakomeye ibakubita ibihano. Guhera uwo munsi Munangarwa n'aba officer n'abakozi be bahita bavuga ati natwe aba bakozi izi CIA ziri muri USAID turaje tuzifate cyangwa tujye tuzifata nabi. Uwitwa Samantha Power rero ukuriye USAID kwisi yabamaganye, avuga ko leta ari igitugu ndetse ikwiye kubahiriza amategeko kandi bazakomeza gutera inkunga imiryango itegamiye kuri leta kugira ngo ikore. Ubwo rero hari ikibazo kivuga kiti ese USAID izakomeza gukora mu gihugu kitayemera cyangwa bahanganye nk'uko? Tuzaba tubitega amaso. Ni politiki rero mu karere, ni politiki mu Rwanda, ni politiki ku isi. Nidukora amakuru ariko tuyavugaho. Turi televiziyo, radio televiziyo ikubitira ikinyamakuru Bigiye. Uwiteka bane namwe umunsi mwiza.